Wangalizi watukufu wahe zembawa mbali na mbali zahatru zinu. Ele raida zinu wizo rono aula rikaribishe mbapvi mwananyasi confrère wahatru mzuri, ili ri commenter mbapvi ye actualité ivumia wentsi yahatru, haswa upande wa akiba na mada za ikao rizitarajamu mbapvi. Mwananyasi mzuri, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bayi kwa hunu wa Komori ngwahudjuwao, sha hotso djiprésenter, waundra bahati warangalau, bayi pvanu watsudjuwa ye mwananyasi, nizo raanzimia leo ngeri zi commenter mbapvi, au na ifursa. Marahaba wanama watrangazadji, ewe inu ritsaua rikesi na watrangazadji. Hauka yo nde namna lazimu, uliho inde hazi ratsaua, rido ka haina wakati, tadjirisa mbapvo wakati uhusu maendeleo ya yontsi. Izo, nyo wamba hali ni mzuri, bayi ngewe ngapvo kwa mnidjuwa, uliho ndo warangaliao, kwa mimi mtrangazadji. Ana mtrangazadji mudiri wa matrangazo, tse. Wa journal yambwao Le Matin des Comores. Ngeleo tsitsauza ndje ndrongo harumwa zembawa za matrangazo, uhusu maendeleo ya akiba na swarafa ya yontsi. Nge ngaridjo ndjia makhsus, umba uhusu maendeleo ya yontsi. Nana wadjau, e amani ya yontsi, udja wadjau ze azma zarengwa ne mababa kwekao waongoza wentsi. Nge, ha ujimlisa yo nde ze mada nadjo taraji. Kaka basi suala ngaridjo ndjia uhusu ze mada za lazimu rizi kaze la tabuni wakati unu, mwana mame. Mwanama mzuri, nafikiria ukana hudhukuru ndrongo ikao haina mkomori hadjo djiwa yadjuwe fikira ya haina mwananya ili yentsi ikaye harumwa stabilité, huvumbuwa mbapvi question yahusu amani. Sha ntsina hula na mro, ngamdjo hubulia utaraja mane amani ngiyo na puwe zindji, engo shimiyo harumwa mvanda uvi ili ridje ridjo urone namna ridjo kaushinda rebondise harumwa zila puwe za. Mwana Mohamed, apvo sa utsongeza tsi démarrer légal, ukaya, tsikana nyora ya udjibu le djawabu lo haku kabisa uhusu amani. Pvanu eka leo tsonesa ukaya amani hala dara harumwa entsi, na weka wo waongoza wentsi, wayankulia le suala la umba uhusu amani. Haizo, ndo ufereshea mhuu wa défense ulio Sufa Mohamed Ali, ulio Beb, nane waziri wa hizo habari za ndani, ulio Fakridine Mahmoud, na wanika mention spéciale uhusu shitrendwa itsiro shadjiri juzi, namna wafanya ze tabghithi hata washinda waparisa wandru ikao ndo wa commettre ze erreurs zila. Ila alama ya unesa yo kentsi yahatru, inu ntsi ya amani na mwendo lo usoni. Haizo inu shwabaha wadjau shaunadi usoni mwa madhwamana wontsi wa siasa rantsi, ma opposants waswidi waongoza wentsi, wankulie le suala linu uka linu ndo lidjo sababisha e Komori litsike hama wandru wapashia djahazi la mabeya, uka, eka wandru wapashia djahazi la mabeya, lo kalina usukani na djahazi litsona usukani, lo kalishindi la waswidi wanu ikao ndo ya lazimu. Apvo nge mwana Mohamed, ndo unadi amani, haki, mwendo lo usoni, na ufereshea sirikali ya Komori uhusu ye amani randzi ndapvala udja pvanu, mwana Mohamed. Okay, marahaba mendji, mwanama mzuri, yafikiria ukana haina mndru ngulindo no mtsango wahahe harumwa stabilité yahe ntsi, sha huono le cafouillage no mbalbala wa wahi watrilwa harumwa yentsi, holiho nde acte ila, Dieu merci, ye mdzima hazingarwa na flagrant délit. She wa pvili, hende na urengwa djana harumwa mdji mdzima mengoni ne midji mitukufu yahe ntsi yahatru. Apvo ngarelewao ze juhudi zilio ne force de l'ordre. Eba ikote yahe ma citoyens comoriens, rawaya djeni waishio pvanu, rasi wa Komori, eba emba ndrongo wadjo wambia ili riwamakinishe mbapvi, apvo yakamdo kana baadhwi yahao, waridunga upvanu. Mwana Mohamed, ndo para owakezi wa Komori na nu wadjeni, ukaya pvanu, sina mada zindji, utimize mada yahe paix, kifarantsa amani. Wankuli, watawazize nia, ukaya pvanu, eka Mkomori, Mbushi, Muhindi, Mwarabu. Haina mndru ikao nge harumwa entsi inu, wo nge haku yake harumwa entsi ya enshi, djao wontsi ikao ndo walio harumwa entsi, ili ani rionese uka entsi ya Komori, uka inu ntsi ya amani na mwendo lo usoni. Na ntsi ya amani na mwendo lo usoni, mwana Mohamed, yo ukana, yo kairumia inu yambwao discrimination physique. Karamba discrimination physique, wazungu wamba uka c'est le fait de traiter les gens différemment en fonction de leur situation physique. Kartru ngapvese kikomori kartru amba ubaguzi wa rangi, au discrimination raciale, ndo traiter ubinadamu, ha zila rasi ka udopo. Apvo nge eki matangazo, ridjona di wadjau wa Komori waelewe uka si damu ndzima, sontsi isi, wa ile bara la Afrika, si ni nusu harumwa wo ze dini zatru zo sawa. Apvo nge unadi ya amani, i hale dara harumwa omva unu. Na ufereshea, fereshea, fereshea, uka pvanu ntsika mtsadje nonese mention spéciale ya Yusufa Mohamed Ali ulio Belu. Ikao wendji wo, ngapvo wako mpara mbaba, ngapvo wako umdeya, ngapvo wako umwandza. Apvo nge mi ngamumparo, uka wende mwandzisi jimla wa ijanibu ya siasa CRC, Yusufa Mohamed Ali, mwambie uka yadungiye, wahanu ikao ndo yazingara, ukaya, randzi 2016, ngamdjo subuti nizambe ya ukaya, sisi wataalamu, uka pvanu mi éditorialiste, harumwa Le Matin des Comores, ngaridjo subuti rimpare uka, ye mbaba mlezi, mbaba wa imani, ukaya, idjo mkinishiha inde mana Raisi Azali, yamnika ye shwabaha, sha ukaya, yakaye, randzi nda pvala udja pvanu, uka undo tunda harumwa ye sirikali, tsi mndru mduhazi, wende mndru mbaye, ikao harumwa wandru wabaye wandisa, na Azali yabaki pvanu. Ika leo habaki, nda ila confiance totale, mndru yazingara, e défense ya yontsi, harumwa e jimla yahe masiwa ya Komori, ratsuona damu, rutsuona damu, rutsuona twabia mbi za ushipavu, ikao, zika udokaya ema makati ralani yo hudja, leo inu yo shi ya mavushe, yandzo yanukiye, mavushe, yandzo yalaiye, yandzo yaranganye, owadzima wahe mwandzishi jimla wahe janibu ya siasa ya nkaro, apvo ritsandza rambe CRC si watrangazadji, ngaridjo msubirisha na umpara yankuliye le suala linu ikao, le amani yankuliye le suala linu ikao, ndo kaye shababi Mkomori, yakaye mtsandzani, shababi Mkomori, yake djontsi, ikao ndo walio harumwa mavengele ya lazimu. Apvo nge ika ngapvo masuala, uka pvanu, djwandza yakaye majadiliano, sha tsi nukani monopolise. Ok, ok. Parole, ngasina mwanama Kamal, ngapvo Taki, ngapvo wewe, nyontsi, djwandza. Mwanama mzuri, kabla redjenda harumwa ye nkiba, sha, eshwabaha shinu, pvala sisi watrangazadji, riheya na fanitsa ila yambwao journalisme de solution. Ikao baadhwi ya hatru wahundru bahati, waisomo, baadhwi ya hatru wahundru bahati, waidjuwao, bahi kwahunu baadhwi ya hatru kwatsu irumia. Sha ndo ukana mwanama mzuri, uwono mbalibala wa wahiwe ndo djia du côté yahe communauté malgache, ilio harumwa entsi yahatru, hata huono emhuu wahe communauté inu, harongowa haumakinisha wanantsi, rahaswa nde diaspora malgache ikao ngiyo pvanu, ho mbalibala wa wahiwa ndjia ula, eba kimtrangazadji ikawe hazi yahatru, usomesa, uinforme, na udjulizo wa Komori zidjiriyo, eba, wowoni wahaho ne sagesse yafanyishiha entre les deux communautés, et les Comoriens, et les Malgaches, wakati ze ndrongoo zila zadjiri, eba, wowoni wahaho uwasilisho la. Owoni, nadjwandza niwasilishe, ndo udjuza wakazi wa Komori kahale, wa Komori, wakaudwenda Bushini, iyo nde manga yakaya mwando, harumwa wakazi wa Komori, kaudu wakawenshi makati yayo. Haizo, ndo uonesa ya ukaya ngandzo rikubaliane, ya uka opvwadzima, yaani omshirikiano wahatru baina yaho wa Komori no wa Bushi, na ne jamhuri ya Bushini, no mshirikiano wa randzi Azali, c'est-à-dire no mshirikiano wa randzi hale kabisa, ikao ritsanganya damu, ikao leo inu, ngamdjo subuti nizambe ya ukaya wakazi wa Komori wendji wasomo Bushini, wakazi wa Komori wendji, maesha yao ngayo Bushini, randzi nda pvala, udja pvanu, ze bidhaa, bahi nge wakati unu, ngapvo mwana ikhtilafu uhusu omwendo wa izo meli, lakini ze bidhaa zindji za Bushini, ngamdjo subuti nizambe ya ukaya Komori, mengoni mwa wandru ikao su utamba hindru kangani, yaani, wa utamba hindru kangani uhusu, c'est-à-dire, emapesa yakaundjia harumwa entsi yao, ngamdjo subuti nambe uka wa Komori, uka mengoni mwa kutsanga harumwa budget ya République ya Madagascar. Apvo nge, ndo uonesa uka pvanu si, zinu ntsi za wandzani, ka leo wadjiri ndrongoo hama nda zila kedjabidi ya wandru wazirwawe, sha ngandzo yo ike hama we mwana Mkomori, yapvewa, yahukumlwa. Hapvo rudjo yo uka la justice est juste, yapvo ngandzo mahakama wazingare dawa, wandru watowe owudu ikao ndo ulio baina yahatru no wa Bushi. Wandru wakonsidereane, wandru waelewe uka Yo wakati ya uka ridungane ya upvwadzima, wandru warentsi, uka ngapvo watowa makalima mayi, ka uka djabidi ya mwanama Ahmed yakaye, holiho ndo mdungano wahatru, kasinu wabushi. Mwananyasi mzuri, rikaza pvondze harumwa upande wa nyantsi, rikaza ritumba, kaya ya Komori, madéputé, si hali yapvo ngwadjona wavoti loi de finances ya 2025. Nukta 18 harumwa ye budget iyo yendjeza par rapport na mwaha djana, eba nguo. Na ye ministre waziri hamba mapesa manda yanu, ngapvo harumwa éducation, ngapvo harumwa ze énergie, ngapvo harumwa santé. Ba holiho ndawe ngufasiri nungo hili par rapport ne budget ya mwaha, iko futura mwaha. Pvanu ngandzo wakazi wa Komori handani, wanikweshwa baha ni sirikali. Ukaya wandru watsanga mapesa mendji harumwa le sanduku la daula. Yaani, inu rambao Direction Générale des Impôts, ka wandru wakorengeze mishuru wapve harumwa le sanduku la lazimu. Apvo nge ngandzao wandru wadonikashwa baha, handani mwanama Kamal, watutu, nane mabahazazi. Waelewe ya ukaya yo wakati ya uka wandru wastehi omlipvo nadi waheze nyushuru, ukaya inu ndiyo muhimu, wandru waelewe ze barnamaji zaheze commune, ya uka hale, wandru harumwa mabuku, ze commune zo utrilwa zike mengoni mwe walazimu watsange harumwa direction yaheze nyushuru, lakini Moroni bahi, les institutions douanières ndo zikuu sha mali harumwa entsi, na indi yasababisha budget tso ushinda ya heya. Apvo nge ndo para ze commune waelewe. Uka ikale ongarandzo ye Komori ke harumwa maendeleo ya daraja, wandru watsange, no, wandru watsange, kama maluka o midjini, o mabavu, ngandzo yadje yalipve impôt. Ngandzo ma grands commerçants walo harumwa entsi inu walipve zinu ambao taxe sur la consommation, ikao yo muhimu na yo ulipviwa, yo mke irengewa harumwa ze nyushuru za lazimu. Apvo nge ngiyo wakati ya uka wandru wadjau watriniwa shiuno uhusu emba hindra hula ikao ngiyo muhimu kabisa. Ritsino fikiri ze 70 milliards, ne ze 60 milliards za mabukuni za salaire bahi, sha ndo pare daula. Elewe ya uka e fonction publique, kaina ushinda itsorenga o wana wa Komori wontsi pia. Waelewe wadjau yoka, pvanu mapesa nusi ndo kaya ndo pvehwa harumwa mapvengele yayo ikao, ndo wadja wayavumbuwa, ukaya ngando ya baki, baki. Sha ngandzo yakaye tsena harumwa ezindru. Ngandzo yarule harumwa ze banque ili mwana yalona utaalamu wa ulozi, hau wa dima yashinde yake mengoni mwa wandru ikao ndo wandzo watsange, ulio ni siasa maendeleo, yabilwa ni rais wa jamhuri pvanu hudja mwa 2030. Apvo nge fikiri sidjibu le suala. Urenga redao harumwa wakati wa siasa na wakati wa usuze koti. Wakati kao ema journaliste hau wakazi hena mndru mabaula siasa ya mkana, wakati uka sensible. Ba holiho ndawe message hindri ni wadjumbushea, imkuu wa idara ya hazi, ya raisi, usongwe défense, jumlika risala hindri harumwa ze voti zinu, ili zipvire voti za amani, voti za ndjeu, zidjuka. Uhusu emhuu wa idara hazi, uka woyi chargé de la défense. Woyi ndo ulo na amani, handani. Ka, ini za uswana bunduki, ngazidjo andiswa pvo hetru, pvo raisi pvo hetru usi. Ndo umpara. Yafunge shana mboda. Yatenka bo mbondzi. Yadure mankwadzitso. Ndo kabisa. Uhusu ze voti ikao ndo zidjao. Ukaya ngaralindao ye Komori ikena voti za amani, haki, nana voti ikao haina mkomori mndru djisente libre ya uka hachagua wo ikao ndo ya mlazimu. Sha, ngaridjo undjia mbapvi tutu. Uka ngapvo wandru ikao ngwa wandru watembee bahi mwana makamali. Yapvo, yandzo mndru yadjipange, yadjuwe uka izo mndru yafanya, ndo zidjo usababisha yachagulwa. Sha ngapvo wandru wendji pvanu, ikao zo emhuu wa idara hazi, Yusufa Mohamed Ali Belou, yo uzonesa ino siku usha. Bali ngapvo wandru walo harumwa e parti yahe, uritswandza rike wale, ikao he yataka djadjuwa utsungulwa namnadje, sha ritsike watale, harumwa le suala lilo, mwana makamali, ngaridjuwa uka heni udjulwa yafanya mbano ngondo udjufuzu. Mwanama mzuri. Ono nyumeni pvanu, wafanyiha formation kuu. Ikao e formation iyo, ikao ufanyiwa ema OPJ. Ya lazimu wadje wandjie harumwa harumwa ze enquête zahusu zinu violence zifanywao wanatutu nano wandruwashe. Formation hama nda zinu tsena zifanywao gendarmerie. Na iyo ngazidjao ne juhudi yahe commandant de la gendarmerie, yatsanganya na chef d'état-major, uheya harumwa le daho lahe mhuu wahe difa, yeba kufasirije, kufasirije, kwa mahe. Pvanu apvaha, ngaritsontsia, hauka inu mengoni mwe madakari pvapvanu, hautimizi. Nde mhuu wahe difa, Yusufa Mohamed Ali Belou. Baba Mustafa, ikao wandru mpana Baba Mustafa. Belou. Anu fasira Belou, déjà, uwo nkuhani, no baba kula siasa. Nde fasiri ya Belou, nde namna mimi niko fasiri. Nde Baba Mustafa, yeye, ngamdjo subutiza bo karantsi ya nikwe défense hata leo. Mwanama Kamal, amini oke kalamu yahahe, he hantsi tarehi harumwa entsi. Ukari wono, mfa usuwe difai, mabadiliho mendji, ikao yesa yafanyishiha, hapvaha, zi garde côte, udja ma béret vert, udja ma béret noir, udja ze mustashfa, l'hôpital ye kishikomori. Zizontsi pia zidja hasibabu Yusufa Mohamed Ali Belou. Na hunu, wasangwa hunu ngwatsongo mfuliya mawe. Apvo nge ndo tsuonesa wadjawo ka, e Belou woyi mdru hindri woyi, eka leo Azali Assoumani. Hamwe hantsi mwanama Kamal. Nde namna yatsanga harumwa entsi. Kasina twamaya uhusu emapvengele ikao ndo yatahumu. Karuono ze, omshirikiano wahe ne Marekani, omshirikiano ne Farantsa, uhusu le jeshi la twaifa. Uhusu emarengo ya kijeshi ya twaifa yontsi. Mwono pvauso ze drone ikao pvaha, eka leo, e renseignement ya yontsi. Rishindi riparisa mndru ikao hatawa, hau apvaha mndru katsushindo tawa harumwa entsi inu. Zinu asma ikao zirengwa no Yusufa Mohamed Ali Belou. Nge kale wotsi djatsi mswifu, banga pvo wandru watsongo pveya mawe pvanu ka, amtsosagiri lahahe. Pvanu eka mndru afanya ndjema, wo ngaridjo uzamba si watrangazadji. Tsisamba mwando nika, he amani yahe yontsi rantsi 2016 yanikwe difa ya hata leo. Amferesho Azali Assoumani. Mi tsidjo andza yambrentsi pvanu hata ezi yahe idjoka ukamilishiha. Eka leo, le bavu la Mbadjini. Hale kampungo ndo mndru akaufanya lera 10. Ndugu songoro ria dakika 30 hawaswili Mbadjini. Mwanama Kamali. Yusufa Mohamed Ali Belou. Eka leo Mbadjini mawaziri na mamudiru jimla ngwakao wendji. Ngwaremao wakati mabia basketi. 8-0 emabavu yontsi pia. Yusufa Mohamed Ali Belou. Hale Mbadjini ukawishiya Sidi. O Sidi, hawishiya Said Hassan, Said Hashim, hawishiya Ali Bwana, wani mdzima ha mdzima. Leo Yusufa Mohamed Ali hadja tsongeza ngaridjuwao. Wabada madjina domba, zo décret zindji, ngapvo mdji, midji, ngebaliyao décret mbili ndraru harumwa Mbadjini, si zontsi pia. Uonesa uka pvanu, we mbaba mlezi, we nduhuzo waho wa Komori. Wandru pvo hano na kautsano nese uka eka leo, Raisi Azali ngumparo ya uka yeye consultant.